Sırrı abi. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Abi sen beni mi bekliyordun yoksa denk mi geldik? Denk gelse de bekliyordum canım. Beklemekten zarar gelmez. Ben beklerim. Ne tarafa? Haydi. Susuz kaldı adam. Can verecek. Düşündü şöyle. Dedi, suda ölsem keşke. Ne güzel olur. Kayayı eriten su değil ki. Suyun sabrı. Su gibi aziz ol demişti. Ne güzel söylemişler. Boşa mı demişler? Aşkı da ölümü de beklemesini bileceksin. Aklı kısa biri duymuş bunu. Demiş ki lafa bak lafa. Ne tuhaf söz. Tuhaf ama gerçekten. Yani halbuki adam susuzluktan o halde kalmış. He ya. Cevap vermiş. Ya demiş öleceğim diye suda mı istemeyeyim ya demiş. Kaptırdım. Peki aklı kısa olan ne demiş? Salla içsin onu. Eyvallah. Susuz kalan bu oğlanın suya doyacağını bilir. Ölse derince bir göle düşer gibi olur. Vallahi abi bunu benim aklım da kesmedi mesela. İyi dinle bak gel yaklaş. Kulak kesi bana. Şair Şirazi'yi bilir misin? Şair Şirazi'den Gülistan. Der ki... Boş laf değil ha. Aşık olan er sevgilinin gönlüne yapışır. Bırakmaz. Su elde tutulur mu? Tutulmaz. Akar gider değil mi? Aşık bırakmaz. Bırakırsa gönül kuş gibi uçar gider. Kaptırdın. Vallahi bu sefer kaptırdım abi. Heh, şu grupla orada dur bakayım. Hadi bakayım. Abi daha yeni binmiştim. Olsun. Bekletme. Bekletirsen kaçar. Hadi. Ah be güzel abim. Kim kırdı senin öyle kalbini ya?